Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ben Nail Gün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz yine sabah erkenden kalktık. İneğimizi tanımızı gördük. Sağdık, sıktık. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Biraz sonra işe gideceğiz Ali'yle yine. Dünkü yarın var işimizi bitirmeye gideceğiz. İnşallah öğlen sonra da bitirir. Geliriz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerimiz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, çok şükür kahvaltı faslındayız. Gittim tavuklarımı falan saldım geldim. Köpüşlerin karnını doyurdum, onların sularını doldurdum. Kahvaltıyı zaten hazırlamıştım, yavan yaşık. Ekmek arası ekmek. Kızarmış ekmek, kızarmış ekmek. Ama çok lezzetli değil mi? O ocalamaç. Bu arada Nail şu kaşığı içinde bulundurma hiç sevmez ama belki dürüm olur diyerekten şöyle hani tavayı çizmesin diyerekten tavamda biraz çizildi ama neyse. Ali Kalfa da geldi. Günaydın. Alim daha uykuyu alamamış. Sana dün bir sürü güzel yorum gelmiş Ali. Bugün hazır mısın bitirmeye? Bu ustalar şömineyi bitirip gelecekler. 2 tane şömineyi 2 günde bitirip gelecekler canlar. O zaman Nail Usta'ya afiyet olsun. Ali'me de çaylarını doldurdum. Kahvaltılarını yapsınlar, gelsinler. İşlerini de bitirsinler. Kahvaltılarını yapsınlar, gitsinler diyecektim. İşlerini de bitirsinler, gelsinler. Hadi Nail, nerede görüşeceksiniz? Şöminede mi görüşeceksiniz? Nail yutamadı. Çay içsene. Evet. Çay iç. O zaman hadi afiyet olsun sana. Evet arkadaşlar, biz şömineye geldik. Yolda çekecektik ama yolda unuttuk çekmeye. Dün bir tanesini bitirdik. Bugün de inşallah ikinciyi bitireceğiz. Burası Nevşehir, Acıgöl, Acıgöl ilçesinde Burugöl köyü. İnanlı'nın ön tarafı. İnanlı ya, ağlı. Allah. Dün böyle biraz yaptık. Bugün de devamını yapıyoruz. Dünkü yaptığımızı çek gelen hepsi denize. Bir tanesi bitti. Burası iki kardeşin eviymiş. Şöyle sağdan çıkınca birinin, soldan çıkınca birinin sağ tarafı yaptık dün. Bitirdik. Şimdi buraya gidelim. Evin dizaynı aynı. Evet, dün bunu yaptık, bitirdik. Şu şekilde. Tam boyutu alabilirsem. Şöyle yaptık, bitirdik. Salona güzel durdu. Dış kaplaması yapılacak, daha yapılmadı. Bu şekilde. Köşe diyorlar buna. Bu köşe modeli. Düz modeli var. Birçok şey var ya şöminenin farklı. Şöyle bir yerdeyiz. Önümüzde ev çok az. Şu tarafta var. Şu tarafta hiç ev yok. Malzemelerimizi traktörde oradan çekip getiriyoruz. Kazanımız da şurada. Merdivenler yüksek, 2 katlı. Çık yoruluyor insan. Çıkın sürekli. Yolcu oluyor. Evet Ali, hazır mısın? Kazanı getireceğiz. Allah. Kazanı önden gelirsen aşağı atılır. Geriden gelirsen komple üstüne biner. Tercih senin. Önden gidersem ne olur? Önden gelirsen böyle kolların aşağı doğru sürüyor gibi olur. Aşağıdan da gelirsen yük komple göğsüne biner. Allah. Tercih senin. Ben aşağıdan gideceğim. Aşağı bilir mi? Seni itebilir miyim baba ben? İşte beni aşağıdan iterek geleceksin kazandan beraber böyle bol döşüğüne. İtebilir miyim? Bilmiyorum, onu sen bileceksin. Kaç kiloydu bu?
130. 130 kiloymuş. Biz de tank gibi adamız. İterik herhalde ya. Ne var da çıkacağım basamakta maşallah azıcık. İşte şuradan işte şuraya. Dur kamerayı bir yere sabitleyin bekle. Ha. Vallahi baba ben sana bıraktım. Nasıl istersen. Hangisi kolay olur? Kardeş, geri gitmek biraz zor olur. Ama aşağıda da güç ister. Güç var benim. Yan yan çıkalım. Onun merdiven geniş. Dur. Biz niye yaklaştık? Dur. Ben bir basamak önce gideceğim, tamam mı? Hadi gel. Ha, böyle çıkalım. Sen niye bir basamak önde gidiyorsun? Ya birimizden bir basamak önde gitmemiz lazım. Çıkma. Hadi bak. Ben aşağıya düşürme. Ama boyumuz ikimizin de dengeli olduğu için rahat oluyor bak. Biri kısa uzun oldu böyle adam. Vay aslanım. Çıktı lan. Kuçum var, kuçum. Evet, kazanımızı başarıyla taşıdık. Evet arkadaşlar kazanı getirdik. Yerine indirdik. Şimdi ayarını çekeceğim. Ben teraziye alacağım. Ayarını çekeceğim. Kazan güzel duruyor. Arkadaşlar bu iş için beni bundan aşağıya var 1,5 ay önce falan bir aramışlardı. Ben bir fiyat vermiştim. Haber istediler, dönmemişlerdi. 1,5 ay sonra yine döndüler. Acil yapılacak dediler. Biz de apar topar Ali'yle geldik. Dün işte bir tanesini bitirdik. Az önce Ali size çekti. Bugün de bir tanesini bitirip yakıp teslim edip gideceğiz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz kazanımızı ayarlayalım. Zaman kaybetmeyelim. 16'ya. 21'in. Biz işin telaşından videoyu falan unuttuk. Şöyle baya bitti. Şu kadar yer kaldı. Altını hep hazırladık. Üstünde hafif bir problem çıktı. Şurada köpük varmış. Orayı kırdık. Ne yaptın babacan? Yoruldu be. Babam yoruldu. Arkadaşlar Ali de tam şöyle bilmiyor bazen falan kesmeyi. Kesiyor ama temporal kesimleri kesemiyor. O yüzden de ben yoruluyorum. Normalde ben bu testleri hiç elime almamam lazım. Kes deyip kestirmen lazım ha. Bunları falan biliyor musun işte? Yamukçuluk keserim işte. Arkamızdan voleyi şu anda üst havalanmaya başlıyor. Şuraya şöyle açık bir kısım gelecek. Aynı şunun gibi nefes gelecek oraya. Şimdi testereye yer açtı kesebilmek için. Hani düzü söyle be. Hiç inşaatta düzü söylemiyorum be. Ay yoruldum. Ben yoruldum de. Boş iş. Yamuk gitti. Ya bende de böyle oluyor işte. Sevmiyorum böyle olunca. Ne yamuk gidiyor? Ne yamuk gittiydi yarıldı zaten. Nasıl büyük gözüktü abi bu gözüne? Büyük zaten. Arkadaşlar bu işimiz malzeme almadık. Abiler zaten İstanbul'da kalıyormuş. Tanrılar bir firma varmış. Oradan almışlar malzemeyi getirmişler. Biz de işçiliğini yapıyoruz. Normalde ben malzemeleri İzmir'e getiriyorum. 52. 52 Ali Baba. 52 Ali Baba. Ortası mı o? Ortası Ali Baba. Ortası 30 Baba. 52 30 Baba.
Bir tane de yakında arkadaşlar Nevşehir Kozaklı. yapacağız. Bugün anlaşmasını yaptık. Abi kapora gönderecek. Ben de hemen malzemenin siparişini vereceğim arkadaşlar. Terazisini de aldı. Lekke. Ondan sonra da bakalım malzeme ne zaman gelirse ona göre program yapıp Nevşehir Kozaklı'ya gideceğiz. Kozaklı'da iş yapacağız. İşi getiriyor. İşi güzel yaparsan iş her zaman geliyor. İşi yapmazsan, acele edersen, düzgün yapmazsan işte gelmez. Biz burada bir tane abi yapmıştık geçen sene. Bunlar da o abi tanıdıymış. Onlar tavsiye etmişler. Yapıyoruz bakalım. Böyle büyük arkadaşlar burada tozu alıyorum. Tozu almazsam yapışmaz. Hani Kalek'in aynı manda şey gibi oldu. Şey gibi. Vallahi Isladın mı biraz? bileklerimi ağrıtıyor vallahi. Hadi oğlum. Tut kamerayı da biraz ısladayım. Yok yok. Olsun. Arkadaşlar bizim mermer atölyemiz olmadığı için süsleme işlerimizi yapamıyoruz. Ne gerektiğini, yapılacağını, ne gerektiğini anlatıyorum. Abiler de kendi mermercilerle yaptırıyorlar arkadaşlar. Ya da civardan birine merci. Evet. Ya da civardan birine diyor. Civardan birine yaptırıyorlar. Önemli olan zaten bu aşamasını yapmak. Süslemeyi hepimiz yapar. Su orası, duman borusu, baca bağlantısı. Bunlar önemli. Tamam, ben sana bir şey bugün de yapıp teşekkür ederim. Sabah bir uyandım baba. Yataktan kalkamıyorum. Anlamışsın. Allah Allah. He. Değil lan? Sonra kalktım Bunlar da. böyle kesik gibi geliyor bana. Hay ha. Biliyorum çünkü ya. Ben biliyorum ya. Nasıl kesik gibi? Elimden de kesilmiş. Sonra da vazgeçmişsin. Olsun. Onu doğrusu. Kendi evimize şömine yapamadık. O yanarım ona yanarım. Kendi evimize şunu yapacaktım. Annem istemedi. Annem evi batırır diye istemedi. Şu külünü alması falan sıkıntı olur Ne diye. yaparız istesek? Bahar toplarız eşyaları. İstesek yaparız. Güzel olur. Eşya bile toplamaya gerek yok. Olacağı yere çadır çek tamam. Zaten televizyonun yanında köşe olur olursa bizim. Böyle bir şey yapacağım. Köşeye. Hepimiz. Koyu bir renkle de şey edeceğim. He? Koyu bir renk olacak bir de. Çok değil böyle. Siyahımsı gibi. Acayip olur bizim eve. İleride bir gün o da olur inşallah. Perde renginde yapılabilir. Koltuk renginde yapılabilir. O perdenin kenarında var ya şeyler. Alihan 19. 19'da 15. 19.5 yapsa daha iyi olmaz mı? Ahmet aşçısı var. Saatimiz kaç ki? Sen yaş doğru. Bizim köy de buraya yakın. Çok uzak değil.
Hatta gözüküyor da bugün tam değil. Az zoomladık. Zoomlayamadık. Nereye çektiğimi bir bilsem bizim köye göstereceğim de. Şu taraf bizim köymüş, şu taraf. Bu evin renginde şöyle yapmışlar. Burası mutfağı. Yalnız söylerim diye de korkuyorum mutfak diye. Ama mutfak. Kaç tane odası var? Bayağı çok oda var. 1, 2, 3, 4. 4 artı 1 mi? Buyur. Bir de bura var. 5 mi oluyor? Buyur. Arkadaşlar dün şu telekimi şuraya koydum. Dün Bozan'da iş için İzmir'den fiyat aldık. Ona göre de dün fiyat verdim. Dün okeylenmemişti. Bugün okeylendi. Hemen 500 lira fark etmiş. Ama sağ olsun firma onu bana yansıtmadı. Yani diyeceğim yerli mal alıyoruz. Yine euro. Şu Avrupa. Geri kalan her şey yerli. Polonya'dan geliyor o. Şimdi izolasyonu. Ama ona rağmen hadi bu seferlik sana yansıtmayacağım dedi. Eğer bu müdüre geçersek hatta buraya geç kalmadan para atamazsak anlaşılan bir 500 daha fazla almış olacağız. 500'e. Şuraya dünkü gibi yapmayacağım onu yani. Oraya başka yapacağım. Konuş yapmışlar. Konuş tam şöyle dibinde. Ne yapmayı düşünüyor? Sen videomuzu durdur abi malzeme ver. Evet arkadaşlar, şöminemizin birini daha bitirdik. Dünkü yaptığımız biraz kuruduğu için yaktık. Şöminelerimiz dediğim gibi Kurugöl köyünden, Nevşehir Kurugöl köyünden Taşkın Gıda ve kardeşleri hayırlı uğurlu olsun. Derviş abim İstanbul'da da kardeşi var. O da orada fabrika işine ilgileniyor. İki kardeş yan yana ev yapmışlar. İkisine de hayırlı uğurlu olsun. Derviş abi nasıl, beğendin mi? Çok güzel ustam, ellerine sağlık. Güle güle kullanın inşallah iyi günlerde. Gördüğünüz gibi gümbür gümbür şöminemiz yanıyor. Diğer tarafta aynısı oldu. Onu yakmadım çünkü o da yaş, dün bunu yaptığımız için. Ama Derviş abi isterse onda da bir kağıt mat yakabiliriz. Değişen bir şey yok, ikisi de aynı. Evet arkadaşlar, Taşkın Gıda'ya hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, biz işimizi bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Alihan'la beraber. Tertemiz oldu. Memnun kaldılar. Yaktık. Videoda biraz sonra izlersiniz zaten. Baba oğul bitirdik, gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Alihanlar, Ayazlar çiğ köfteyi çok seviyorlar. Ödül olarak direkt Gülağaç'a gideceğim. Çiğ köfte alayım. Derman, Ali, Ayaz yesinler. Ben çok sevmiyorum çiğ köfteyi. Çalışıyorsak yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ağlı'yı geçtik. Acıgöl'e az kaldı. Biraz da yolu çek onu. Burada da iyi geçi güdülür ha. Canım geçi istedi herhalde. Oyundan hevesini aldın ya. Aman aman. İnitlere bak, boş ver. O işler bize Oyunun ters. keçiyi. İyi oldu ama yaptık, bitirdik. Yapılan işin kötüsü olmazmış. En güzeli de şu ateş yanıyor ya. O adam mest oldu zaten şömineye gidiyor. Ben de böyle yanacağını tahmin etmiyordum. Bu ne abi, burası kalabalık biliyor musun? Dün kimse yoktu bu yolda. Bugün hafta sonu da değil, çarşamba. Traktör önümüzü görelim de öyle geçelim. Aynen.
açık değil ki. Ha. Evet arkadaşlar biz bu şekilde biraz sonra ana yola çıkacağız. Eve gideceğiz. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Gülaç'a gittik. Gülaç'tan çiğ köfte aldık. Ayaz, Derman, Ali çok seviyorlar çiğ köfteyi. Bugün de şanslarına kampanya varmış. 1 kilo olana yarım kilo da hediyeymiş. Öylelikle 1,5 kilo çiğ köfte aldık. Lavaşını, marulunu, limonunu, şununu bununu. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Hadi Derman. Geldim. Evet arkadaşlar dediğim gibi işleri güzel oldu, bitirdik. Güle güle kullansınlar inşallah iyi günlerde. O zaman biz çiğ köftelerimizi yiyelim. Ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Annem sofrasını sermişsiniz. Olsun.